Nanjengoko abemi baseMpuma Kapa belindele ukuva ngezicwangciso nezisombululo ezijongene nephondo, kunjalo nakubafundi beYunivesithi Nelson Mandela. Bathi ukunqongophala kweendawo zokuhlala kuseyingxaki enkulu kweli ziko. uNeo Maruma nongumfundi kweli ziko uthi bayasokola kakhulu. Another issue that we tend to encounter year in, year out is that students maweza la esikolweni, you find that there's an issue of nutrition because of these students. They come from emakhaya with no funding, they have no food, they stay in residences that are undignified, the spaces are not well maintained. To make sure that there's a regular checkup and accountability structures that come and hold the institution accountable for yonke lento using the Premier's office, I understand. Then make sure that there's some dignity drives and food donations to our students, because of these people, they cannot perform. So if we address the small issues, the basic issues of hunger, the basic issues of debt that allow them with bachelor qualification, that will resolve a lot of issues. You won't see these strikes that are happening whereby students end up on criminal records unnecessary and being threatened by the very same institutions that are meant to empower. Bambi bajongene nengxaki yokuba bangazigqibi izifundo zabo ngenxa yokungafumani uNSFAS. Babathathe bafocus kwabantu who still need to finish their qualification. The final years ezishiyekelwe module 1 or 2 who need to finish their qualification, baclearishe amatyala, then be assisted with the bursary as well. Not to focus kubantu like who don't really need it. Okanye ukuthi with the bursary, I think there are people from a background of poor and working class abangakwazanga uba bakwazi ukugcina uNSFAS. Now I think with the bursary ka-Prim, it should be a second chance to those people because sebeyibonile mistake yabo. Now they are suffering, abasakwazi kodwa ukubuyela uNSFAS. Some babo bafuna ukwenza enye qualification okanye bafuna ukuqhubeka because xa usenza iBA you have to do your honors so that uzokwazi na uyolwa kwimarket. Now xa soqhubeka ngoku awusabana funding because uNSFAS unalaminyaka yakhe kufunda yona then akuyeke. If ubufana uNSFAS all along, where do you expect uba ufumane ibhasari? I think the bursary of uPrim should focus more on these people bebefunda uNSFAS. Now they want to further their studies. Oyinkokheli yabafundi kumbutho weSASCO uOlwethu Gwelana uthi inkulu baphathiswa yephondo kudala izenzi izithembiso. Siyafakwa, but it's implementation. That is, students do not sleep on commitments. We want implementation. Ukanti amapolisa avule uphando ngokufunyanwa komfundi ebhubhile kwindawo yokuzilolongela ukuqubha kule yunivesithi izolo. Indaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki eGqeberha.